Täna hommikust avati osa Ahtri ja Jõe tänava ristmikust. Hetkel on veel suletud ristmiku see osa, mis viib Tuukri tänavale ja Reidi teele. Autojuhid, kes ristmikust mõnekümne meetri kaugusel olevas tanklas peatusid, ristmiku vahepealses sulgemises suurt probleemi ei näinud. Ja mis tähendus teil on sellel, et Ahtri tänav on nüüd sest lahti ja kui palju ta teie liikumist kergendab? Ma ei ole proovinudki veel seda Ahtri tänava sõitu veel. Aga ega mul teda palju ei olnud vaja. Ma olin tükk aega Soomes, aga ma praegu olen tulin tagasi nädalaga. Ega ta palju ei seganud küll. Suvel oli ta 4 kuud täiesti kinni laeva peal. Jah, ma tean ka, et oli. No, siis oli just ei midagi, Narva maand on lahti, aga saab sealt kaudu ka aega siis. Kõik teed viivad paigale, kuhu vaja minna on. Tegelikult mitte eriti, et siin ei sõida seda nagu nii. Igapäevast ei kasuta. Надо открывать его, конечно. Дорогу построю, тогда хорошо будет. Я сам строю там. Ahtri ristmiku edasine avamine sõltub peamiselt Reidi tee ehitusest. Tänasest saab aga sõita Jõe tänavalt Ahtri tänavale ja vastupidi. Ka sadamasse saab nüüd Jõe tänavalt otse sõita.